This is my time. This is your time. This is our time. My name is Mariah Kirkman. Me mōhio koe nō hea koe me tōu whakapapa. You need to know where you are from and your whakapapa so that you know who you are anywhere in the world. Ko Brad Blewett taku ingoa. Our tūrangawaewae is our place of origin, our connections to each other and our environment. We want to have a living culture, a culture that is vibrant, where we have confidence and pride in who we are and where we are from. Education is also important. It creates opportunities. We need to achieve higher levels of education. It's about reaching your potential. We need access to educational and training institutions that are right for us. And we need more Māori teachers. My name is Renee Kingi. Toiora represents optimum well-being, and that's about reaching our potential. Our dream is to be able to fully engage in the world around us while maintaining our unique identity, and to achieve lifelong health and well-being for ourselves and our whānau. Toiora, strengthening the bindings of the ads, through strengthening our identity and connections to each other, protecting our resources and environment, respecting others and caring for each other. Ki ahau nei nā, ki te kore te whānau kāre he kiko o roto i wā tātou mahi. Me kuhati te whānau ki roto i wā tātou kaupapa, mahi nātahi, tākaro tahi, kōrero tahi, hei roto i tērā ka kite atu i nā hua hei painga mō tātou katoa. Nō reira ko te tino pūtake o aku kōrero, ko te whānau te pito o nā mahi katoa. Mēnā kei te kaha te whānau ki te tautoko i nā mahi a ō rātou tamariki, a ō rātou mātua, a ō rātou kaumātua, ka kite koe i te āhuatana e koa ana te nākau o te tangata. Nō reira, koina ki ahau. My name is Rachel Kingi. Waka ama is my sport. I love the feeling of being on the water and challenging myself. We like hanging out together. It's about whakawhanaungatanga. We like being physical and creative. Whether it's sports, kapahaka or dance, those sort of things. My culture is important to me. As a Māori, I want to represent my culture at the highest levels. It's not beef and lamb, it's pork and puha! Angahau ngātahi ki te tiro whakamua ki te huri o te ao. e tae atu ai ki te tau 2050. Ko te manako ia kia kotahi te whakaaro whānui, kia kauaka e ngaro ngā taonga tuku iho a ō tātou tīpuna, te whanaungatanga, te manaakitanga, te whakapono, te hūmārire me te aroha. Kia mau tonu te reo ake o tātou o ngā uri whakaheke o Awanuiārangi, te pū o te whakapaparanga, o te mana me te tūranga rangatiratanga o Ngāti Awa. Heoi, nā te maungārongo te whana i tū ai, Nā te kotahitanga te aroha i mau ai. Ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Ngāti Awa is the adze whose bindings cannot be loosened by the sun or softened by the rain. Conscious thing.